Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ, ruă ruai kơ lĕ, kơ tơlơi hơdip. Kơ tơlơi yua dah hrơi anai lĕ jing hrơi Tết kơ ƀing anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn mơi tơlơi čun kơ lĕ, kơ tơlơi mơi hmâo mă, kơ tơlơi pơhing mơ̆ng VOA hăng tơlơi mơdah tơlơi Yuan. Yua anŭn ană ƀuôn sang ƀing tơpul bruă, yua dah kiăng pơtlưh mơ̆ng hơdră mơ̆ng tơpul ƀuôn hơkŭm tơ ñu. Laih dơ̆ng pơtlưh hĭ kơ bruă djă hăng Nguyễn Phúc yua kơ tơlơi sun ngăn. Bơ anŭn hmâo tơmơ̆ hơklah kơ ană ƀuôn sang ƀing tơpul grup tơ ñu ƀu brơi tơbiă đuaĭ ôh Nguyễn Phúc, tơdah tơbiă đuaĭ Nguyễn Phúc lĕ hiư̆m pă. Yua anŭn ta ƀuh, mơ̆ mơ̆ hiư̆m pă lĕ ñu kiăng mơdĕč kơ đảng kơ ñu pô hiư̆m pă. Ñu huĭ dah pơtlưh hĭ Nguyễn Phúc. Laih dơ̆ng Nguyễn Phúc, hlơi ñu čơtuh, ñu khai yơh, pô phun khua ñu, Nguyễn Phú Trọng. Mơ̆ng tlưh Nguyễn Phú Trọng hiư̆m pă, abih bang tơ ñu, laih đảng ñu, ñu či tlưh abih bang yơh. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih, ta ƀuh, ñu mă ƀing ƀơ̆ng ngăn. Ñu mă ƀing sun ngăn kơ ană tring plơi pla. Phạm Bình Minh, čô, laih dơ̆ng Vũ Đức Đam. Anai kah anai ih drao. Lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng, abih bang ñu hmâo 41 čô. Anŭn 41 čô anai ñu, yua hơget hmâo tơbiă ƀuh anăn Nguyễn Phúc dơ̆ng. Yua anŭn ră anai tơ ñu tŭ hoang mang. Kơ tơ ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă mơneč ôh, yua dah abih bang tơdang tơ ñu, pơkhai tơdang tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơm čô, klâo čô. Tô Lâm, mơi, hăng sơkơi djă bruă dơ̆ng mơ̆n. Kiăng anăm lui ôh Nguyễn Phúc, tơdah lui Nguyễn Phúc lĕ, lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sập yơh. Tơdah kiăng tui Nguyễn Phú Trọng lĕ, kiăng mă abih bang ƀu hmâo vùng cấm ôh ñu lĕ, hlơi tham nhũng tham ô. Mơ̆ng anŭn lĕ arăng ngă bruă hăng tơlơi găl tơm mă abih. Ƀu hmâo vùng cấm kơ tơlơi arăng khai, arăng tuh tơ ñu hiư̆m pă, hmâo mă Nguyễn Phúc, Phúc tuh ñu yơh. Kiăng tơ ƀuh phương hướng anŭn. Yua anŭn ƀing mơi anai lĕ hăng Tô Lâm ƀu brơi tơbiă đuaĭ ôh Nguyễn Phúc. Yua anŭn ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi Yuan ñu mơdah, ruă ruai, tơlơi anai, VOA anai. An Tô Lâm, trưởng ban tổ chức Trung ương Trương Thị Mai và Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng nổi lên là những ứng viên hàng đầu có thể kế nhiệm ông Nguyễn Xuân Phúc, người vừa bị miễn nhiệm chức chủ tịch nước, theo đánh giá của những nhà quan sát chính trị Việt Nam. Một cuộc họp bất thường của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi mă cuộc họp bất thường anai lĕ, yua mơthưr kơ lĕ ƀu brơi tơbiă đuaĭ ôh. Yua hơget nguyên nhân lý do. Anŭn ta tui lăng tui duah, ta thâo hơdră kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ih čin đoán, ih ƀuh mơ̆n kơ tơlơi anai. Yua hơget ñu mă 41 čô anai. Mơ̆ng 41 čô hiư̆m pă ñu khai hiư̆m pă, mơ̆ng blung ñu mă dua čô đôč. Lĕ brơi lĕ ñu khai, khai mơ̆ng tơpul nội bộ. Mơ̆ng trong đa, ba đảng ta ñu mơ̆n. Mă phun ta ñu mă hiư̆m pă. Phạm Bình Minh Bộ Ngoại giao. Laih dơ̆ng wơ̆t Bộ Ngoại giao Việt Nam tŭ Bộ Mỹ kơ kai mơ̆n. Sơkơi Tô Ân Dũng ñu mă mơ̆n, ƀuh yơh. Tiếp anai Phạm Bình Minh. Kiăng ƀu tlom dơ̆ng mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, ih gah anai ia drao hiư̆m pă. Vũ Đức Đam. Anai ƀing anŭn mơ̆ng arăng mă tơ ñu, arăng ƀuah tơ ñu, tơ ñu ƀu lui ôh. Phúc dơ̆ng. Anai yơh. Pơ kơ gih dih anŭn mơ̆ng hơnai arăng ñu mă Phúc anai, anai Phúc gih dih ñu lui mơ̆n, Nguyễn Phú Trọng. Ñu ƀu lui ƀuh ñu pơkhai yơh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi Yuan pian gậy ông đập lưng ông mơ̆n, tơlơi ñu kơ tui sơkơi Nguyễn Phú Trọng ñu pơhiăp. Bất cứ ñu lĕ trong nội bộ đảng hoặc là ngoài đảng, ñu tui mă abih bang. Ƀu hmâo vùng cấm ôh. Vùng cấm găt, vùng cấm thuộc lại mơ̆ tơ ñu gah đảng Cộng sản nhà nước, tui djă bruă. Miễn ƀu tui mă, hmâo ñu tui mă abih bang ñu lĕ. Samơ̆ arăng thực hiện tui kơ ñu pơhiăp hiư̆m pă. Djai kơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ƀuôn sang kơ ñu, tơdang tơpul nội bộ đảng kơ ñu lĕ ƀu brơi tơbiă ôh Phúc anai. Ñu yêu cầu kiăng yua kơ lĕ chức Phúc anai lĕ. Kiăng mă dŏ kơ lĕ mơ̆ng đảng, tơdah tơmă Phúc anai lĕ. Sut hĭ ñu tăm lĕ hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ñu sơkhai Nguyễn Phúc. Sơkhai Nguyễn Phú Trọng. Ñu pơdah kơ Nguyễn Phú Trọng hiư̆m pă, đảng ñu hlơi djă chức, hlơi khua prŏng abih bang. Đốt chia trọng yơh. Yua anŭn brơi ih hmư̆. Lĕ pơhiăp anŭn. Đảng Việt Nam hôm 17 tháng 1 chấp thuận để ông Phúc rời chức chủ tịch nước và các vị trí lãnh đạo khác, nói rằng ông phải chịu trách nhiệm chính trị khi để nhiều cán bộ, trong đó có hai phó thủ tướng, ba bộ trưởng có vi phạm khuyết điểm gây hậu quả được nói là rất nghiêm trọng. Trong cơ chế chính trị Việt Nam, người giữ chức chủ tịch nước phải là ủy viên Bộ Chính trị, là nhóm 18 quan chức chóp bu của Đảng với thẩm quyền định đoạt chính sách cao nhất. Yua anŭn anai pih păng kơ tơlơi anai ta ƀuh dơ̆ng ta pul tơ ñu rŭng răng pơmă. Biă mă ñu lĕ 18 čô đôč, samơ̆ hiư̆m pă hmâo 40 tơm čô. Yua ñu ƀuh kơ tơlơi anai, wơ̆t ta lăng pơrơngiă ta thâo mơ̆ kơ tơlơi ñu mă bruă Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mă bruă về quyền lợi, lợi nhuận kơ ñu pô đôč, ƀu hmâo phát triển kơ ană ƀôn sang, lĕ xã hội kơ ñu pô ôh. Yua anŭn ñu mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, kơ tơ ñu tham nhũng. Mă tham nhũng pă, ñu ƀơ̆ng, dơ̆ng tơ ñu tuh, dơ̆ng tơ ñu pô mơ̆. Hlơi dŏ anet, bruă anet, ñu ƀơ̆ng bruă anet, anet, hlơi dŏ bruă prŏng, ñu ƀơ̆ng bruă prŏng tơlơi anai. Yua anŭn yơh, ră anai hiư̆m pă ta ƀuh tơ ñu, pơdah, ruă ruê. Kơ dơ̆ng tơ ñu, kiăng hiư̆m pă, kiăng pơƀut kơjăp kơ lĕ đảng kơ ñu. Yua ră anai lah hrơi anai mơnit anai ta ƀuh. Đảng ñu lung lay laih. Ñu tlưh yơh. Hiư̆m pă. Pih păng mơ̆ng trong nội bộ kơ đảng kơ ñu, Bộ Ngoại giao mă mơ̆n anai. Laih dơ̆ng, gah Ea Drao mă mơ̆n anai. Laih kơ tơh, gah, sơkai, Tô Anh Dũng mă mơ̆n anai. Tô Ân Xô mă mơ̆n anai. Pih păng tơ ñu. Ih ƀuh. Yua kơ tơlơi mă anŭn, mă yua kơ tơlơi sun ngăn sel đôč. Pơ̆ng sun ngăn hiư̆m pă, yua mă ană ƀôn sang sun ngăn. Či tơ ñu pô. Trong nội bộ đảng kơ ñu. Tăm brơi tăm dih ñu lĕ huĭ yăt. Ngoài anŭn ñu huĭ. Chống Pháp, chống Mỹ, chống Trung Quốc ñu lĕ. Samơ̆ anai hlơi ñu chống, chống dơ̆ng tơ ñu pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ñu chống. Anŭn ră anai dơ̆ng gih kơdih dơ̆ng ta ƀuh ră anai ñu tlưh Phúc, Nguyễn Xuân Phúc. Anŭn ană plơi ƀôn sang ñu, ƀing tơpul trong nội bộ kơ đảng kơ ñu lĕ, tơdah ta tlưh Phúc anai hiư̆m pă, Phúc hlâo dêh ñu khai mơ̆, Nguyễn Phú Trọng. Mơ̆ng anŭn yơh đảng ñu tlưh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng, kơ tơlơi pơhiăp. Tiến sĩ Lê Hồng Hiệp, một nhà nghiên cứu về Đông Nam Á tại Viện ISEAS Yusof Ishak ở Singapore, nhận định Bộ trưởng Công an Tô Lâm, 65 tuổi, là khuôn mặt sáng giá nhất kế nhiệm ông Phúc. Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm có rất là nhiều ảnh hưởng, nhiều quyền lực, thì có thể là sẽ nhận được cái Anŭn yơh lu mơnuih lĕ kiăng, ñu lĕ kiăng mă anŭn lĕ jing kiăng pơtlưh hĭ mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Kiăng hrua brơi mă Tô Lâm anai yơh. Năm tơm thun anai lĕ kiăng hrua kơ Nguyễn Xuân Phúc. Pơ mă sơkai ông Lâm anai lĕ hiư̆m pă Lâm, Lâm hlâo dih ăt ti tham nhũng mơ̆, ƀơ̆ng prăk ƀôn sang mơ̆. Ñu iâu ƀô rắc vàng. Nao anih čar tač rơngiao. Yua dah ñu nao anŭn lĕ mơ̆ng ană ƀôn sang hmâo tơlơi kơman tưp laih tơ Covid. Yua anŭn ñu nao lăm sa hrơi ñu ƀơ̆ng hiư̆m pă tơm trăm đô la. Lăm sa mông ñu ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng dŏ lên án, hơnai lĕ pơ lu mơnuih lăng pih păng prăk kơ ană ƀôn sang trong ƀôk kơ ñu lĕ, ƀôk kơ ñu ruah ông Tô Lâm anai yơh. Pô Tô Lâm huĭ mơ̆n tơdah ñu mŭt plih pla Nguyễn Xuân Phúc. Hiư̆m pă, Phúc khai Nguyễn Phú Trọng, Phú Trọng kơnh tuh mơ̆ kơ Lâm. Anŭn pih păng tăng tơ ñu, hăng tơlơi rŭng răng, ñu thâo tưp tiă ôh tơpul tơ ñu ră anai. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh lu mơta kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơlơi đăp năng, tơlơi hmâo đăp năng sa mơta, kơ ñu rŭng răng huĭ hyưt pơmă, kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Ră anai, tơlơi prăk ñu, tơlơi mơ̆ ană ñu, tơlơi lŏn ala ñu, kơ tơlơi prăk, kơ čar dih čar anai, ƀing tơ ñu. Ih krăp hmư̆ anŭn mơi dah arăng wê kơ Tô Lâm. Thời gian qua, Bộ Công an có vai trò rất lớn trong cuộc chiến chống tham nhũng và sẽ có nghi vấn có phải việc chống tham nhũng là để ông Tô Lâm lên nắm chức chủ tịch nước hay không. Nhà nghiên cứu này nhận định về người sáng giá đứng thứ hai là trưởng ban tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, 64 tuổi. Ông đánh giá bà là người có uy tín, không Yua anŭn tơlơi anai pih păng prăk, ing arăng thâo, hiư̆m pă lĕ. Kơ Tô Lâm anai yơh, brơi hmâo tơlơi tui kơ pih păng mă ƀing tơpul kơ mơ̆ng trŏ anŭn ƀôk kơ đảng kơ ñu. Hiư̆m pă sơkai Tô Lâm anai ngă, Tô Lâm djơ̆ mơ̆ ñu mă bruă, laih dơ̆ng ñu kiăng plih kơ rê ƀing trong anai ƀôk kơ đảng. Samơ̆ pih păng prăk ñu mơsĕ. Hmâo dơ̆ng ƀing mơnuih gah Trương Thị Mai mă bruă lĕ hiư̆m pă. Ñu, yua dah ñu sang yă, mơ̆ng tơlơi pơngač lĕ mă bruă hiam klă. Tui trong nội bộ kơ đảng kơ ñu đánh giá, lĕ có thể ñu sĭ plih, sơkai ông ñu iâu Vũ Đức Đam. Anŭn tơlơi Vũ Đức Đam anai lĕ, hăng tơlơi mă bruă anai hiư̆m pă. Tui ta ƀuh ñu dăng tơ ñu, jơ̆ng đing dăng tơ ñu, dah kơ plih pô anai, pô anai či ngă kơ kâo tơ anai. Ñu đing yơh jing. Yua kơ lĕ, ñu thâo kơ pih păng trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô. Pô hlơi ƀơ̆ng ngăn, pô hlơi sun ngăn lu, pô hlơi ngă hră lu, pô hlơi thâo bruă lu, pô anŭn ñu huĭ yơh. Yua anŭn dăng tơ ñu, ñu pơruah pơƀơ̆ng dăng tơ ñu, pơngă dăng tơ ñu, pơkĕ, pơdjai, pơsai, pơdjai dăng tơ ñu. Laih anŭn mơ̆ng anai mơnit anai ta ƀuh mĕt wa. Kơ hrơi Tết ñu ƀu hmâo tơlơi mơak ôh, trong nội bộ kơ đảng kơ ñu. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang kơ tơlơi hơ̆k mơak. Samơ̆ kơ ñu pô trong nội bộ đảng phương hướng, ñu kiăng tưm, pô ƀai ñu kiăng tlưh, pô ƀai ñu kiăng pơđĭ, pô ƀai ñu kiăng dah. Anŭn ta ƀuh. Tui ta ƀuh ră anai ñu huĭ mă sut đuaĭ kơ phŭk, tui mơ̆ng trong nội bộ kơ đảng kơ ñu sut đuaĭ phŭk. Hmâo ƀing Tô Lâm dơ̆ng, ƀing Mai anai lĕ hiư̆m pă, Võ Văn Thưởng anai lĕ, kiăng pơ̆ng kơ lĕ. Hiư̆m phŭk. Lĕ hmâo mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Lĕ yua ông Tô Lâm anai, mă bruă hiam klă, lĕ plih Nguyễn Phúc. Lĕ dơ̆ng ông Tô Lâm huĭ mơ̆ kơ dŏ anih Nguyễn Phúc, tơdah ñu dŏ anih Nguyễn Phúc. Lĕ dơ̆ng ñu Nguyễn Phúc kăn lui ñu mơ̆, Nguyễn Phúc thâo abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua tơ anŭn. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ƀôn sang khăp ing tơlơi Dega News, dah kơ tơlơi soh hăng ƀing pul Yuan ñu rŭng răng, pơdjai tơngkăp tơ ñu, trŏp rơmô. Bơni tơ ƀă anih, ƀă blai, rơkâo tơ ih, mdah pha lu mơnuih thâo pơhing kơ tơlơi anai. Ta ƀuh kơnuk kơna kơ Yuan Việt Nam, ñu či tlưh đảng kơ ñu, lĕ pơkĕ, pơdjai sao, pơdjai tơngkăp ñu pô. Anŭn ta tŭ lăng, bơni tơ ƀă anih, ƀă blai, Dega News, hơ̆k mơak ih krăp lăng. Hơ̆k mơak ƀing ih Việt Nam, plơi pla ta dih, dŏ hơdip hăng Yuan, hmâo tơlơi tết ngui ngor hơ̆k mơak anai dih. Bơni tơ ƀă anih, ƀă blai.